Bomba hazır. 3, 2, 1. Herkese merhabalar. Sizleri yeniden görmek beni o kadar mutlu etti ki anlatamam. Savaşa girerseniz sadece bizimle değil, birçok ülkeyle girersiniz. Size tavsiyemiz bölgeden gemilerinizi çekmeniz. Kavgada yumruk sayılmaz, savaşta da düşman saymayız. Türklerle savaşırken arkana bakma. Biz karşına çıkarız. Barışı severiz ama savaşmayı da biliriz. Özellikle Yunan dostum bunu iyi bilir. Ya buradan birlikte gideriz ya da hep birlikte şehit oluruz. Hakkınızı helal edin kardeşler. Helal olsun. Serdar'ın ilişkili olduğu video kaydı buldum. Gemiyi patlatan adam. Serdar. Aslanlarım